Koj txiv ua kuv ces kuv tsis kam txog hais li no. Coj koj txiv tso nim koj txiv daim liaj, koj ib tug aub koj txiv. Kuv ib tug aub kuv txiv xwb, kuv txiv tsis yuav peb tug. Ntshe koj txiv ib tug aub. Hais tias coj coj niam txiv mus hu no ua tus niam dab laug me tub ntsuag, koj los txawm ua liaj, ob leeg los puab nej cov ntsuj liaj cas twb cev daim pem toj ces los puab Ces tua koj niam tas ces nws mam tua nws. Ces nim no koj mam li tawm khiav. Twb yog nws tsis los ua rau nej cov nyab, nws tua koj niam tua rau nej ces nej tawm tsis tau khiav thiab. Hlub hlub thiab mas. Twb tham tau thooj cas mus xav tias tej zaum yeej yuav khwv na. Zaug lawm, dai zaug lawm na, ces tas luaj no mas lawv tas luaj mas nyiam dag na. Thiab yeej xav kom tau nyob tes thiab. Txaus ntshai tiag tiag na. Tam sim no ces tas luaj tab tom tuaj muab qhob mus ntawm khab khuam no, ob tug tom no ces yog ob tug nyab uas pom kiag thaum lawv tua na. Txaus ntshai tiag tiag na lawm. Nyob zoo na, hnub no yog vas thib 27 lub 2 hlis ntuj na, ib niam txiv no, tus txiv tom no muab tus niam tua tuag na, tus niam pem no, tus niam no yog Hmoob Muas nyob rau sab Nas Muas Nwm hauv peb lub zos no na. Tuag kiag na, hnyuv tawm tas li na, no na. Niam pem yog tus pem no ntshav li no, tus txiv tua tus niam tas ces tus txiv mam los muab rab riam no tua tus txiv na. Txaus ntshai tiag tiag na. Nyob rau Nas Muas Nwm na, Moos Vias Kheem Vas Tsam na. Txaus ntshai tiag tiag na, yim Hmoob Muas nyob rau peb zos no na. Tus poj niam no ces yog Nkauj Hmoob Vaj los? Nkauj Hmoob Xyooj na. Txaus ntshai tiag tiag. Nkauj Hmoob Xyooj na. Nkauj Hmoob Xyooj hos. Neb pw saum no, nej txiv muab tua saum no. Txaus ntshai tiag tiag li lawm. Ntshav pawg lug. Tus txiv yog hauv nees na. Txaus ntshai tiag tiag. Tus txiv yog haus tshuaj haus nees, tus niam yog tus niam zoo na, tus txiv muab tus niam tua tuag. Txhua txhua zaus ces muab tua lwm heev mus no, Hmoob Muas tua Hmoob Xyooj na. Txaus hlub tiag tiag li na. Txaus ntshai tiag tiag li os lawm. Tiag li na. Tus ntxhais hlob na. Hmoob Muas tua neeg.